distância de um lamento, um amor por desalento. Entre nós dois pôs um fim. Portugali parkett tundub jalgel libe kui jää. Lähen ära siit linnast. Kivid täna mu varju ei näe. Sõitku minuta trammid ja unnaku tõstukid rass. Täna ma künkale ronin, kus on nõiduslik loss. Neid punaseid kollaseid torne ja sinakaid parapette. Juba lapsen oleksin tahtnud kujutada ma ette. Aga nägin, et veelgi suurem kui mu kujutlusvõime rikkus, olla võib Saksa paruni poolt vormitud tegelikkus. Thank you.
já não és a minha vida. De ti não tenho ciúme. Olha que a rosa caída, mesmo depois de colhida, amarguras a iluminar o meu passado. Eu não caminho às escuras, tenho a luz das amarguras a iluminar o meu passado. Não queira vürts, pipar ja kuningatahe olid pärmiks, mis panid kasvama selle mosteiro, kus pruunides kuubades mungad palvetasid meremeeste ja kuningate hingede eest. Klooster sai 5% vürtsidelt laekuvast maksust ja elas hästi, kuni riik hakkas ihkama rikaste ordude varasid kõikjal Euroopas. Kasiinsete kloostrite maad võeti ära. See juhtus pärast kodusõda issand aastal 1834.
kui tollane peaminister sai hüüdnimeks Umata Fragis, vendade tapja. Seejärel leidis hiigel suur hoone osalist kasutust kooli ja lastekoduna. Arvatavasti ei pakkunud kõrged kõledad ruumid piisavalt sooja ja kodutunnet. Arheoloogiamuuseum ja meremuuseum sobivad paremini vendade suurte akende taha, aga kiriku hämarate võlvide all magab mees, kelle meretee üheks tagajärjeks oli ka see püha Hieronymuse ordu Mosteiru.
Ja nad läksid Beleimist laev laeva järel pikale mereteele ja tulid samasse paika tagasi isegi surnutena. Ka vana Kolumbus, see Genua mees, leidis siin tormivarju pärast Ameerikas käimist. Kõik nad alates Henri meresõitjast olid maade avastajad ja julmad õnneotsijad. Kulla läige silmis, vürtside vänged lõhnad hõljumas unenägudes, nõnda nad läksid. Ega hoolinud ülearu oma meeskonnast ega võõrastest eludest. Vasco da Gama näiteks röövis paljaks teele sattunud moslemi palverändurid. Pärast põletas elusalt laevaga tükis, väidetavasti 400 õnnetud hinge. Aga sai ikkagi rahvuseepose kangelaseks Facundo Capitan. Nüüd nad lamavad ühes kirikus vastas seinte ääres. Lusiaadide autor ja mees, keda üks India kuningas mere röövliks vaid pidas. Fado restoranid avatakse kolmapäeva õhtul kell 8. Mõnusad kodused söögikohad, kus toidu toob sageli lauda laulja või pillimees ise. Kui võõra maalasel veab, leiab ta eest väikese seltskonna, maitsva söögi koos paraja hulga veiniga. Mingil hetkel kustutatakse suuremad tuled ja küünalde valgel hakkab kõlama saatuse muusika Tempo Rubato. Mille saatel kaduvat aega ja veini rüüvates tunned äkki, et igatsus üksi on püsiv. Janela do meu quarto vejo a luz no quarto dela. Quando a lua vem brincar nos
telhados da viela. Vejo o sol de madrugada a beijar sete colinas. Quando se espreia no cais para espreitar as farinas, da janela do meu quarto vejo o mundo. Tenho um mundo de poesia para ver. Vejo a alfama que labuta com fervor na sorrir e a cantar. Vejo o Tejo a espreguiçar-se lá no fundo. Vejo a rua onde ela passa a correr. Vejo a fé onde a carinha com fervor. Cheias de ilusões, de toda a magia de um fado e a alegria dos pregões. E à noitinha, quando as sombras vestem de luto a viela, da janela do meu quarto vejo a luz no quarto da. Janela do meu quarto vejo o mundo. Tenho um mundo de poesia para ver. Vejo a alfama que labuta com fervor na sorrir e a cantar. Vejo o Tejo a espreguiçar-se lá no fundo. Vejo a rua onde ela passa a correr. Vejo a sé onde a tardinha, com fervor, ela vai sempre rezar. Vejo a espreguiçar-se lá no fundo. Vejo a rua onde ela passa a correr. Vejo a sé onde caminha com fervor. Ela vai sempre rezar. Quando era lindo o luar,
él se oía. Quase sempre uma balada, quando era lindo luar, naquela rocha se ouvia era velho faroeiro, fadista antigo de gada, tiveram uma voz de ouro. Que cantava altaneiro, tocando a sua guitarra. Oleme siis Euroopa kõige lääne-poolsemal tipus. Ilus, ilus punkt meie Portugali reisile. Ilm on ka super ilus täna. Peaaegu, et ei ole tuul. Siin on muidu just maru tuuline, ma kujutan ette. Aga täna on üsna vaikne. Järjekordne maailma lõpub. No just, no. See maailma lõpub ikka tahab meid enda ligi hoida. Aga siin on ilus. Quando era lindo luar, naquela rocha se ouvia, quase sempre uma balada, quando era lindo luar, naquela rocha se velho faroeiro, fadista antigo de gada, que tiveram uma voz de ouro, que cantava altaneiro, tocando a sua guitarra. Voz entristecida, era uma eterna saudade, relembrando a mocidade da sua cansada vida. Just.